Stop, kau mencuri hatiku, hatiku. Stop, kau mencuri hatiku. Stop! Oh. Jalan-jalan ke pasar beli kentang. Ngapo? Kentang dimasak dalam kuali borok. Ngapo? Aku nyangko cewek yang datang, ruponyo nah endok beruk. Hai. Kalau kau nak beli kentang, ha, jangan lupo beli beruk. Ha. Walaupun aku pecak beruk, tapi aku memang kentang. Apo dio? Stop. Apo dio yang kau bawa? Hah? Apo dio yang kau bawa? Kau nak tahu bae. Ini, nak tahu? Apo dio? Ini aku dari pasar. Aku nak nyingok, aku nak nyingok. Hah? Mudi ke? Cek, cubo cek, cubo cek. Kito malah lagi. Nih, jangan. Jangan dicek-cek, jangan dicek-cek. Jingok, jingok. Lemak bae nak ngecek-ngecek belanjoan wong. Oh, jangan. Jangan. Jangan pegang-pegang. Jangan. Jangan. Lepaskan. Lepaskan. Oi, dak, oi, tahu. Tidak. Ini belum ni. Dah. Jangan. Apo dio kau di pasar? No. Apo dio? Kalu tukang tino ni. No. Asli tukang. Ah, ni bukan di pasar. Apo dio nak dembek ni? Aku ngembek upahan. Upahan apo? Upahan nukang. Dah, dah, balik, balik. Eh, rugi kito nganu ke ini. Balik, balik. Nih, nih. Kamu tadi lah nganuin aku. Eh, sini. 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 Jangan macem-macem, sini. Nih. Hoi! Heci! Oh, ngejar bibik itu. Ngejar bibik itu. Eh, kita keroyok, kita keroyok, kita keroyok. Lajulah, lajulah, lajulah. Iya. Oh, tu, tu, laju pula, laju pula. Aduh, lari. Lari, lari, lari. Oh, lari. Nah, kelemahan. Ni, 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 ni. Iya, aduh. Kurang ajar kau, eh. Sini kau. Binatang kau, eh. Ni, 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 ni. Ajar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ai, dah berisik nian, ganggu aku mandi. Maaf, Om. Hah? Om, Om, kau ada aku wanita cantik kayak gini, sayang? Kau lihat aku cantik kayak gini, sayang? Ada apa, sayang? Ini mau tanya rumah kontrakan kakakku. Ah, tanya apa? Kontrakan kakak mambunyo tu. Ah, ai dak kado. Wangi kayak gini, sayang, aku habis mandi. Kok dia aku, kontrakannya mana? Kakakku. Kakakmu yang mana, sayang? Yang ciri-cirinya besak tinggi putih. Besak tinggi putih. Eh, gendut nggak? Enggak, enggak. Oh, buncit nggak perutnya? Enggak, kalau buncit. Oh, enggak, sayang, aku lagi hamil. Banyak bapaknya. Ah, gitu, kau pengen cari kontak kakak kau. Iya. Biar aku jingok dulu ada dari situ, coba. Ai, kayaknya, oh iya, ada yang kosong kayaknya. Yang deket lonte galang belaki wong. Iya. Hati-hati kau direbut wong, kau ganteng cak ini kan sayang, kau kan milik aku. Eh, ke rumah tante aja be dulu, kita makan. Maaf ya, aku langsung be, lah ditunggu kakakku. Lah, ayo dah, ayo ngopi dulu, makan kolak pisang, coklat, makan ini. Waduh, udah sayang. Langsung, guys. Ya sudah, ada teman nggak, sayang? Nggak usah. Ah, ya sudah, hati-hati be lah. Oh ya sayang, jangan lupa ya kalau ada apa-apa ke rumah tante aja. Ya. Dadah. Nah, lupa aku siapa lah namonyo, eh. Ai, dah ganteng cowok itu. Ya sudah, aku main ke situ be lah. Daripada lagi direbut lonte itu. Aku mandi lagi be lah. Pusing gue. Nah, nyampak. Permisi, Tante. Iya. Oh, belagak nian kakak ini. Permisi, Tante. Kok panggil tante sih, Kak? Aku ni masih budak kecik, masih SMP, Kak. Baru be aku nunggu jembut ini ni. Oh iyo, Dek, maaf, Dek. Iyo, Kak. Ngapo? Numpang tanyo kakak ni, di mano lah rumah kontrakan yang baru ni masuk wong? Basah aku, Kak. Apo dio, Dek, basah? Oh, jemuran, Kak, basah, ya Allah. Oh. Kakak tadi nanyo apo? Nanyo kontrakan yang baru dimasuki wong. Di mano, Dek? Baru dimasuki wong. Iyo. Ngapo kakak ni hobi nyari yang baru-baru dimasuki? Ngapo kakak dak masuki aku bae? Ciri-ciri wongnyo cak mano, Kak? Ciri-cirinyo tu besak, tinggi, putih. Besak, tinggi, putih. Kemaren tu ado, Kak, baru masuk. Wong itu kecik, item, pendek. Pokoknyo cak bukan manusio, cak babi kayak itu nah. Dio tu kecik, serem, Kak. Ya, di mano lah tempat itu? Nah, rumah itu di samping ini. Tapi dak tahu, heeh, tapi dak tahu ado wongnyo dak, Kak. Ya sudah, kalau cak itu aku mampir ya. Iya, coba kakak jingok be situ, eh. Ya, makasih, Dek. Iya, Kak, ya Allah, Kakak. Nah, di sini kau ni, Puki. Apo kau ngurus yang busuk itu? Nah, masih kau manggil aku itu, eh? Riki. Hei, Puki. Pokoknyo saya ke sini mau nagih hutang karena udah berbulan-bulan kontrakan kamu sudah belum bayar. Aku belum ado duit nak bayar kau, nak ngapo? Nah, cak mano, pokoknyo hutang kau harus bayar. Aku belum ado gawe nah, tengok bedeng aku nah, eh. Belum kutagih galo jago-jagoan aku tu. Gawe cak mano? Kau kan banyak ingonan kau yang busuk ini. Banyak gawe aku bawah rumah kau galak. Ai, bukannyo aku digondang. Ini apaan? Nah, kau cepet-cepet utang kau bayar. Kalu aku dak katek duit, nak bayar apo? Eh, sudah, kau temani aku aja malam ini. Ngapo? Tiduk samo kau? Iya. Kau galak tiduk dengan ayam? Ah, gigi kau, aku ni cantik. Ah, iyalah kakek, pokoknyo kau balik lagi aku bayar utang. Ya sudah, kau cari tu, aku nak nagih tempat lain pulo. Ai, iya, kau ni. Iya, ah, sudah deh. Jijik aku. Pokoknyo besok awas kau. Iya deh. Kemano lah bapak ni dah? Aku sekolah balik dewekan, pergi dewekan. Cubo lah amen cak kawan-kawan aku ado bapak nah balik dianter, pergi dianter. Ini aku dewekan terus balik sekolah idak cak kawan-kawan aku. Kemano lah bapak ni? Kagek, cubo aku tanyo mamak be lah, kalu be mamak tau bapak di mano.